Hei, hai khe takhurok bukhurok, mo khe koktang bo ya, kothoma bo ya, mwnwi kothok bo ya. Tamo wngnai? Omo khe kok kaham do, omo khe kok kaham se kaisa. Mo koktang bo ya, kothoma bo ya, mwnwi kothok bo ya. Mo hwnkhe kaisa kok kaham se. Bobo hai kok kaham hwnkhe chwng rajniti niti hinlai bwla na. Asole rajniti tamono hin? Eba tamono rajniti hin? Rajniti ni hinmani kokni ortho tamo? Abono se ang norokno kisa muitu khlai rina naio do. Ang norokno phwrwngnani bo thangya, bujoknani bo thangya, class khlainani bo thangya. Tamo khe kaisa muitu khlai rinani se thangwi tongo norokno. Abo se kok hai. Kok kaham, o kokni bumung hwnkhe rajniti, rajniti hinlai chwng, rajniti khailaio, rajniti thwnglaio hwno. Actually, rajniti tamono hwnba na? Rajniti ni kokni ortho ba agini, agi chini 184 jona rajarok je riti niti khlai thangmano se rajniti hin bwle, ahaiya diba? Rajniti ni kokni ortho tamo ba? 184 jona je rajarok khlai thangmani abono se hwno rajniti. Je rajani riti niti no hwno rajniti. Hwnkhe tabuk to raja kwrwi kha, khe rajniti le hinlaio, raja se kwrwi kha. Phiya ba rajniti hinlaio. O rajani niti khe kwrwi kha, tabuk khe boro montri ni niti bo se thangsu. Haiya diba? Montri ni niti. Rajniti, rajniti hinlai hinlaio, rajniti liya mo montri ni niti se. Tabuk khe montri ni niti swdwk se kwrwi kha, bo niti soka, tabuk khai tamo hinchinai wansa ni niti o se soksu. Buji kha da? Rajniti hinkha, rajniti kwrwi kha, montri ni niti o thangkha. Montri ni niti o swkse kwrwi kha, ta khe wansa ni niti se thangsu. Tabuk khe wansa ni niti swkse kwrwi kha, ta khe waisa baino kutnoitik o se sogwi su. Nai nai de. Rajnoitik, montri ni niti, puila khe rajniti, ulo montri ni niti, ulo wansa ni niti, ulo khe kutnoitik. Charta jaga sogwi kha. Rajniti, montri ni niti, wansa ni niti, kutniti. I obo hai. Actually, rajniti hinmani kokni ortho tamo ba? Je chini 184 jona rajarok je khlai thangmani, je rajarokni riti niti choli tongmani khlai thangmani, abono se hwno rajniti. Omo rajniti kwlaiya, omo montri ni niti. Montri ni niti, montri ni niti swkse bathakliya, wansa ni niti se thangsu. Wansa rokni niti o swkse bathakliya, tabuk khe kutniti o se thangsu. Kutniti mane tamo walainani, bulainani, toklainani, bwtharlainani abo ta. I omono se hwno rajniti. Rajniti ni kokni ortho no rajarok je khlai thangmani riti niti no hwno rajniti. Kamo rajniti ni ya, mo montri ni niti, wansa ni niti, mo kutniti sing thangsu. Hambai se nang se thung, bye bye chai tokhe norok nakhadi, chaman tokhe norok like, comment, subscribe khlai di. Hambai.